Se lució, Jürgensen cantó en Fogata de Bienvenidos y fue alabado en redes. El panelista agarró la guitarra y se puso a interpretar clásicos del rock donde el resto de sus compañeros se sentaron en círculo haciendo falta la pura fogata. Durante la mañana de este martes, el matinal de Bienvenidos se dio un momento de distensión creando una fogata en pleno estudio, donde la música estuvo a cargo del periodista Mauricio Jürgensen. El panelista hizo corear a sus compañeros con clásicos del rock, además de recordar sus tiempos como parte de una banda que lideró hace años en su natal Viña del Mar. Video, musical notes, guitar. Oh, that's why I'm easy like Sunday morning. Musical notes, guitar. Picked at twitter.com/squizbage. Incluso, en redes sociales el periodista musical fue alabado por su talento, donde muchos de los tuiteros lo compararon con Eddie Vedder o el fallecido Chris Cornell. El momento de fogata, duro varios minutos, donde deduce a grupar en un círculo y se sentaron en el suelo, donde los panelistas pusieron sus canciones para correr. Aquí te dejamos algunos comentarios. Cantamiel Mauricio smiling face with sunglasses, Fran, @Fran Fernandez _ October 2, 2018. Mauricio es nuestro Chris, cara sonriente, puro talento. Picked at twitter.com/WLDG3 Reloy Titi Villatoro, October 2, 2018. Grandes temas en Inglés acute sy para amar, genial, Lorena Rodriguez, @Lorena6666, October 2, 2018. Amo a Mauricio, smiling face with heart eyes, que buena voz tiene, clapping hands, Debo venir a mi fogata.